Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhna. Atong ta mulai ma para minggu ta marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia na tumopalangi dohot tanoon, amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jalamarolo-polo bida ibana sudehamu, ale akan holong roha di ibana, marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akan marsak roha mida ibana nasailaun, las dorohaku dia akan madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gejang, para si roha na sumurung, namadok maulia temahami tuho sian nasa roha nami, ala dilehon ho anakmu nasa sadai tuhamatean humokop pami, asa undang mago na porsea di ibana, alaya sa hanguluan na sa leleng nileleng na dinasida, tatap mahami, ale amanami na dibagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus, nagabe habadiaon dohot hati goran di hami, say se sama dosa nami sa luhut, alani pelean na sundenggan, na pinilehon na humokop pami, say paeleng mapinggolmu,
tutang yang nami, jala asi maroham dihami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku Ede nomor 227. Tangihon hamuma patik ni debata dihita diari mingguon ima nabi nuat sian Galatia 5 ayat sada songonon ma didok disi. Asa saut malua hita umbahen na pinalua ni Kristusi hita. Hot mahamu jongjong atong jala unang beolo hamu patuduhon ay auga parhatobanon. Saulak nai hujahahami. Asa saut malua hita ubahen na dipalua Kristusi hita. Hot mahamu atong jongjong jala unang beolo hamu patuduhon ni auga parhatobanani songonido ianggo sahatna atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan mangulahon na humbar tu pati. Amin. Marede mahita sian buku Ede nomor 624.
dosata tu debata martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Uhilala hami riko doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido umbahin hupaserep hami diri nami sadariod di julum. Jalahu parhatopot hami. Tung najot-jot do hami manibil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru na lilu. Sayo nang mapabali hami sian julumala ni dosa nami i. Aindang dihalomohon roham hamatian niak kapardosa. Alay hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hage duhot dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot mo asini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogon ni tondi parbadia. Asa tarapul si tuturo hanami majouho. Asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon ni goarmu nabadiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite sia nakka dosam. Jala nunga dilojei hoa umarhite sia nakka hajahatonmu. Ahu tutu. Au sadiri manelesei yakka pangalasyon ala ni hadiriokku. Jalandang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Maredehita sian bukwede nomor 470.
Kabegema hatani debata songon turpuk diari minggon dibuat dosian pesalmen 107 mamuk kamai sian ayat 10 pitu sahat rodi ayat 22 tajahama margati soring. Marsipal dihilala akka naoto alani dalan pangalasion nasidai dohot dibaen akka hajahaton nasida. Dungi jauh-jauh nasida tu Jahoba dihagogoton nasidai. Jadi dipalua ibana nasida sian akka hasausatan nasida. Iko pujion nasida majahoba ala niasini rohana dohot halolngangan akka nabinahen nai tujolma manusia. Songonima yang go sahatna martua doakan natumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin. Maredehita sia bukuede nomor 760. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiaw di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosa na tumo palangi dotam. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadei imana tinuwon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia andorang suabubuan ido tuhata
na tumaon na bernit, di panguan ni silatus, na tetarpaja lo ibana di hao pinarsilang, na tua tuba na turunta, na mula mangulu di hari patuluhon, na manai tu surgo, laun tu siamun di bataja hoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamula sugo tu tanong, manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea tondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria topanlak Kristen akan nabadia doho dia sesanu dosa doho dia tai namandok mula mangulu sogo daging ni halak nong mate doho dia ngoluan nasora sudah amin. Tabegema pujian sian punguan na poso bulung. Diuduti edesian punganina marvelous.
Tabigima titing namasa di huriata ima nani jahani inang situa Carolina Boru Simanukali. Horas amanginang songo titing di huriata 10 Maret 2024. Nomor sada guarni minggu tasadarion ima minggu letare namar lapatan marlas niro hamahamu Cisaya onoplonom 10a. Topik jamita lam ganda ma Jesus lam moruma angguau. 2. Berita duka. Di hari Kamis nasalpu 7 Maret 2024 nunga marujung ngolu na tua-tuani keluarga amang sabar sihaan inang healthy terapia Panjaitan registrasi KK 0082 ruas Sian sektor Sion tutup usia 70 tahun. Pemakaman di Patupa di Huta Bandar Sawa Perdagangan di hari Senin 10 Maret 2024. Tatangnya konma sude keluarga na ditinggalhon asa dia puli jala di pargugui tu hatta. Tolu dak danak na sorang di hari Senin 4 Maret 2024 na salpu nunga di basa-basahon tu hatta sadadak danak bawa di keluarga amang Arnando Tinambunan inang Puspa Niniati Limbong registrasi KK 2 Siawalu sektor Nasaret hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna ditupak si dohot holong ni tuhata. 4 ruas nataba mamuka minggu sadarion tajakon ma gabe ruas ni huriata ima keluarga amang Francis Tigor mangisi nenggolan inang Elprida Borusianturi rap dohot 2 halak yanakon nasida ima Onzi Mesak Nathanael nenggolan dohot Kenji William nenggolan pindah sian HKBP Philadelphia Batakan Balikpapan Timur Resort Kalimantan Timur Distrik 27 Borneo. Alamat nasida Jalan Telaga Mas Gang Soraya 2 registrasi KK 032 Lucia masuk sektor Galilea. Turuas nai baru pinangidoma asa jongjong di inganana. Mulai atenang. B. Keluarga amang Andi Joshua Siagian inang Fiona Vitaria Boru Tambunan dohot sahalak yanakon nasida ima Marcio Heniel Siagian pindah sian HKBP Balikpapan Resort Kalimantan Timur Distrik 27 Borneo. Alamat nasida di Jalan Swadaya 2 RT 50 Sia nomor 25A Kelurahan Sepinggan Baru Kecamatan Balikpapan Selatan. Registrasi KK 03 Sia 0 masuk tu sektor Galilea. Turuas nai baru asa pinangidoma jongjong di inganan nasida. Mulai tenang. Saiga beruas na manguluma nasida di huriat tahun. 5. Simposium Orientasi Pelayanan HKBP 2024 Oikumene Inklusif di hari Senin Marsogot 10 Maret 2024 di Patupa Persekutuan Ama Distrik PAD 27 Borneo do Simposium Orientasi Pelayanan HKBP tahun 2024 Oikumene Inklusif maringanan di Huriata HKBP Balikpapan Baru masuk mulai pukul 8.00 WITA. Pembicara di ulauni ima Kepala Departemen Diakonia HKBP Pendeta Donald Sinaga, Kepala Departemen Diakonia HKBP
Pendeta Deborah Sinaga. Kepala Biro AMA HKBP, Pendeta Herwin Simarmata. Preses Borneo, Pendeta Mangido Tua Pandiangan. Dohot Profesor Dr. Albiner Siagian, Rektor IAKN Tarutung. Pinangido matusude ama ni Huriata asa madohoti ulauni. Onom pertukaran mimbar. Di hari Minggu naro 17 Maret 2024 di Patupa Distrik Tado pertukaran pelayanan khotbah sedistrik 27 Borneo. Nama kobasi Minggu pagi di Huriata, Ima Inang, Bibel Pro, Landian, Lumban Tobing, Sian HKBP, Balikpapan, Resort, Kalimantan Timur. Minggu Arian, Ima Amang Pendeta Sabar Naibaho, STH, Sian HKBP, Agape, Tanah Pasir, Grogot. Pendeta Resort, HKBP Balikpapan Baru, Makobasi di HKBP, Sandelei, Resort Letare, Tanah Pasir. Bibel Pro, Makobasi di HKBP Panajam Pasir Utara, PPU, Resort Balikpapan Utara. Di bagasan permingguani, tapatupado papungu amplop khusus, laho manupahi operasional pelayanan distrik 27 Borneo. Tatanya konma asa denggan merdalan ulau ni. Pitu pertanyaan sektor. Di hari Selasa 12 Maret 2024 di sektor Nasaret, Maringanan di bagas ni keluarga Amang Situa, Jater, Hebron, Samosir, alamat Jalan Mukmin Faisal, Perum Gria Bukit Residen 1, Blok 109. B. Di hari Rabu 10 Maret 2024 di sektor Sion, Maringanan di bagas ni keluarga Amang Pahala Sibarani dan Inang Sariati Napitupulu. Alamat Komplek PGRI Blok O nomor 2 B RT Opa Pulupitu. Pinangi doma tusude ruas nasian sektor Nasaret dohot sektor Sion asa madohoti partangyangan. Walu perlombaan musik tiup brass di Jalo Huriata do surat naro sian kantor pusat HKBP Ima taringo tu ulaun pesta jubileum 125 tahun sending HKBP dalam makalason pestai di Patupa Huriata HKBP do perlombaan musik tiup brass. Hatorangan taringo tu ulau ni boy mata jaha di surat naung di Lampirhon. Sia lomba membaca indah Alkitab. Di Jalo Huriata do surat narosian kantor Kementerian Agama Kota Balikpapan. Ima taringo tu ulaun lomba membaca indah Alkitab tingkat SD dan SMP dalam rangka perayaan Paskah. Hatorangan taringo tu ulau ni boy mata jaha di surat naung di Lampirhon. 10 tahun kelahiran dohot perkawinan. Perhalado dohot sude ruas ni Huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Balikpapan Baru nama kalason di bagasan mingguon 10 sahat tu 10 Maret 2024. Hatani debata nama dok ainunga taka suboto sakap akan nahu sakapi taringo tuhamu ninna Jahoba sakap hasonangan do tahe ndada tu hamagoan asa au mangalehon tuhamu ujung na hinalungut tomunai. Jeremia 20 sia ayat 10 sada. 10 sada Yurat diakonia kerapian persembahan bulan persepuluhan syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru warta keuangan Huria panitia pembangunan dohot tim diakonia
Boy mata jaha di grup WA HKBP Balikpapan Baru Dohot Sektor manang link database HKBP Balikpapan Baru. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon di pasu-pasu tuhata ma hita saluhutna horas. Sian Kor Ama Penabur.
Marede Mahita sian bukwede nomor 750. Martang yang mahita, dame ne debatana sumurung sian salu roha, ima na mangaramoti roha do pikiran mo nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna. Barita nauli dihita di minggu ta sadarion ima sian Evangelium Yohanes, Yohanes bidutolu ayat 22 saha rodi ayat 30. Samura tatusi dengan ma tajaha marsikat soring songono matar surat di si. Dungi Roma Yesus doa kasih sian nai tuluat Judea jadi mian di sima jolo ibana rap doh nasida jala maddidihon. Ai dang dope dihurukon si Yohanes ujui. Jadi didapat nasida masih Yohanes didok mati bana guru nami. Halaki narotu jolom di ipar ni ai Jordan na hinatida komi ido madidihon noaing gabi salhut halak ro mendapoton ibana. Hamusadiri do si tindangiku dina hudok dada au Kristusi na sinuru do au patu jolona.
anggo ibana patut lam gadda lam moruma anggoao ido saatna. Huria itu hata sudah do halak lomo rohana gawe halak natar barita deh. Semua orang sedang menjadi orang yang terkenal. Lumobima di era media sosial noengon, molo lam torop do followers na, pengikut na, pemasukan tidak. Hiado husukun sahalak par guru malua, apalah cita-citamu? Alaya dong do sahalak ya namandok, aku amang cita-citaku mau jadi YouTuber nina. Wah, ternyata YouTuber nggak gabe cita-cita be. Odo pe boy hubayakon nasongoni alus. Aku mau jadi YouTuber. Memang mau lo dibayar dosa ada konten HP pitor jutaan halak nama nonton konten naon bah termarhepeng berarti marhepeng dong persoalan saya dong do sifat halak membain konten-konten yang negatif ai nasorikot sifat tuduhononna alai ko patuduhonon ma demi meraup jutaan penonton, followers. Di bahalak asahatop terberita, kadang ada orang yang mau menjelek-jelekkan orang lain, bahkan merendahkan orang lain. Asa imana na jago. Jala memang nga boy dohonon hirasude do halak lo rohana dipuji. Adong lo rohani halak na diang keangkat. Adong. Ayang ko imana doda molo dok soni bayi si na buwi song imana amat taido nong gateng isadok balik pa beron anggoi dang boy be di biarang pinggol na dang boy be deba halak ekon adong no si panggar-panggaron molo nga di panggar ibana baso ina malas di rohana buka sudi di dompet nai kalau dia sudah dipanggar. Apalagi molo pola mana dibanding-bandingkan tu halak nasing dia lidok memana ai hodo dah hume bat sian sudi. Anggon olo do gabe lupa diri on. Alai molo tabida di turpuk jamita di bagasan minggu ta sadari on sangat berbeda do sikap na di patuduan si Yohanes pedidi. Ketika orang banyak sibuk membanding-bandingkan dirinya dengan Tuhan Yesus, ternyata Yohanes Pembaptis justru dia low profile, rendah hati. Ketika murid-murid Yohanes mulai resah dan gelisah dengan kehadiran Tuhan Yesus dan murid-muridnya yang membaptis banyak orang, Allah yang gosi Yohanes do malahan lasia dorhana. Dia senang. Dang nagabe juk rohana, dang nagabe do ibana, bah ngaruh saingan bah. Dia tidak katakan itu. Taingok do perbandingan na tu berita si Saul do si Daud ada. Terimas do Raja Saul mabege edenya ka perempuani. Ketika perempuan itu membanding-bandingkan dirinya dengan Daud. Terimas. Mulut aja di sada Samuel sepelalu bidu sepelalu ayat pitu didok sokonon dungi mardetari par maka perempuani mamilti parhinalawan hud madok maribu-ribu do naung tinaluhon ni si Saul alayang ko si Daud marloksa-loksa do dibanding-bandingkan tarima si Saul mabigi edeon. Dia dibanding-bandingkan dengan Daud. Segala macam cara do sardegi diban ibana do, diban Raja Saul do, ibana do ujui de facto songon raja untuk menjatuhkan Daud. Ketika dia dibanding-bandingkan dengan Daud. Omma salah satu gambaran di hajal maun. Kadang sebagian orang dang lomo rohana hume bat dongan nasian ibana. Gak suka dia kawannya lebih hebat dari dia. Sebagian orang sulit kadang menjadi nomor dua. Apalagi
Molo didok pemain latar teh. Unang nomor 2. Lebih banyak orang ingin menjadi nomor 1. Tampil di depan, ingin menjadi yang terbaik, terbesar, terpuji. Allah yang si Yohanes diturpukon, tung di paserep do rohana. Di patutor do dirina. Lamet do anggo ibana, Allah yang Kristus lambalgama. Allah ni mamarhiti siya turpukon, dia do pesan na buhay taida di ngulut tasino ingon. Na parjolo na yung dohonon turpukon, mangulo mahita di bagasan serep ni roha. Hiduplah dalam rendah hati, low profile. Jangan sombong, udang gijang roha. Dala namangi umuse, jangan ada iri hati. Saliling adong kurasa sombong, saliling adong kurasa iri hati, mauldo kita bahagia, dan kita sulit untuk mengakui kehebatan orang lain. Tangbo kita mengakui kehebatan nidongan. Saya lohot dope di bagasa rohatay, adong istilah SMS hati. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Saya lohot do SMS on di bagasa dirina. Tebunai mana? Kok susah hobain? Jala laskia dorhana molo susah donganna. Kaledang di soni ati, halakad do nasongoni. Halakadi nasongoni, anggo hita burjudo. Kadang juga sebagian orang olo mamereng donganna, misalnya bagaimana supaya tidak bahagia. Allah yang si Yohanes diturbukon, dia tidak mau mencari kesempatan dalam kesempitan, tidak mau. Tung di paserep ibana dorohana, takas nakin didok di ayat 20 alui, dada au Kristusi, nasi nuru doau patujolona. Bukan aku Kristus, patujolo doau. Bukan Yohanes Mesias, patujolo do, pendahulu. Anggo istilah batana, sitotas nabur de mana. Perintis jalan, pelopor. Molo tabadikon songona di negara tahun tarsongon forredes memana. Forredes polisi pembuka jalan. Iba mana? Molo mamolo surupani sada pejabat tu kota Balikpapan ay unang macet dalam sibuluson ni aka pejabaton. Saya dijolo dadong forredes. Nak pedijolo ibana forredeson. Tapi bukan dia pejabatnya. Tangi mana nih pejabat? Holan na pembuka jalan do mana? Asa lancar dalan nih pejabaton. Bukan dia pejabatnya walaupun dia di depan. Tahu. Ido bana dia 20 sia mesti nakin di gobaron. Si Yohanes diturbukon. Didok napuna oroni ido pangului alena jongjong ale-ale ni pangului patangi-tangi mana? Yohanes menganggap dirinya songon ali-ali. Sahabat. Molo boy huban gambaran tarsongon pandongani pangulima. Manang panaro. Ali-ali. Na jolo saya dong do panaro ni panguli do oroan ati. Nuang pe songon ajarang taida. Bahkan hirana so adong be, adong pandongani ati, panaro ati. Nda jolo, baikon adong do. Lalu je do panguli do orang mangaluli panaro. Jala somalna, dakolan loja, badong do jabar ni panaro, adong do dah. Harus disiapkan bajunya. Mau adong do hepengna ikon di parade do jasda. Jala diuloni pe adong do jabar panaro. Wah, gunwang hirasong be. Dia kahala pengantin baru. Awalo disipata lebih ganteng panaro sian panguli ade. Olo do kan? Alay dato kaya dohoron ni panarui, do panguli, nakakadok kaya ay. Gak berhak dia mengatakan itu. Bisa kadang. Lebih cantik panaru tong sian oroan. Boy do. Alay dang dohoron na do oroani, gak mungkin. Panaru di mana? Bandongani di mana? Songoni masih Yohanes di son. Ali-ali di mana? Padongani di mana?
si totas nabur dari mana. Dang nanggabi ibana Kristus Mesiasi. Itu sudah diakui dia tadi. Jadi di bagasan seret ni roh ada kui mana dang panguli ibana. Ali-ali do. Dia adalah sahabat. Dia pembuka jalan, pelopor bagi sang Mesias. Alani mangulu mehita di bagasan seret ni roh. Amin. Ido na perjulu. Na paduahon tatanda madirita mengenal diri. Ido nang hon terpukon. Ay nga tatanda isi dirita. Apakah kita sudah mengenal siapa kita? Bah, sederhananya molo didok manada diri, tahu diri. Itu sederhananya terjemahanna. Ade bahalak gagal loy mana ada dirina, alai mana ada donganna hebatian. Hebatian. Bahkan olo sipata sudah tikina gumodang tikina holan mamareso donganna. Habedak kaya di pareso dirina. Anggo donganna sudah di pareso. Do sipatu di donganna pe di pareso. Walong sipata semua itu. Do sipatu. Ai boto hodo ida. Inatan nina. Sipatu ne pakene songonda baru berengo ni iboto hodo. Ngau bereng itau na salpu dipake di. Jadi nga tahun satahun ni sipatu na ina. Sipatu ni halak iko bereng-berengon na sipatu na may pareso. Was iko sipatu di halak. Iboto sipatu na ipake dongan nai ngai ipake sa tahun na salpu. Ngarebo biok kan. Berarti holani na may pabereng-bereng. Ya lihatlah sepatunya sendiri. Ngapain harus sepatu orang dilihat-lihat. Kalau ipe dang di sohnya deh. Alakado na songoni, olo songoni. Jadi molo teida diturpukon di ayat 27 nakin di dok si Yohanes do dang terbuat jol mamanang aha anggoso deliot tu ibadah sian badogijang. Tidak ada yang bisa diambil kalau sudah diberikan dari sorga. Itu nakin di dok dia belum. Padohanon patuduhon bahwa Yohanes dia mengenal siapa dirinya. Kita dari mana do dirina. Martudu-tudu do padohanis Yohaneson kepada Tuhan Yesus. Itu yang mau dia arahkan, dia mau tunjukkan kepada pendengarnya. Molo neng sombong di si Yohanes, baboy gampang dong. Ay boy do si Yohanes kan, ayaw do badidi bana. Eto do, si Yohanes do madidi Tuhan Yesus kan. Ayaw do madidi di mana? Ujago do, ukebak do siya di mana? Aboy do honon do soni. Kalau dia mau sombong, tapi dia tidak begitu orangnya. Dia tidak sombong. Walaupun fakta membuktikan dia yang membaptis Yesus. Nakpe dang sarupa songon nabi nani Tuhan Yesus. Alanima dalan lauman ada dirion ikon boto ota do isi do itarupani. Dia ka ulaon. Manang di jolonya kadongata. Apalagi madihita halak Batak. Ini juga kadang perlu untuk mengenal diri. Itu sih aplikasi naneng buat aku. Bisa mengenal diri bamolo hula-hula dari mana posisinya. Boboy batong duduk manis. Unang atong ngahula-hula sok sibuk ade. Sudah Etiopi, galas, piring, sendok, garpu, sudah. Ulon ni boru dok bere do makobasi. Dang daman dok dang bohita alai yang wajarnya itu adalah tugas boru do molo makobasi di hitala batada. Dang daman dok dang bohi alai taberang jo posisinya. Jadi holan duduk manis do molo hula-hula do dah. Jala olo si patang ngabori mana mamareta busia deh. Ay buat tamu jo teh udah, kopi ku dah. Buat jo kacangi na busia dong. Tapi di dok imana musia tan itu hula-hula nih. Adang boy so ni. Harus tahu diri lah. Mana ada diri. Siapa dia itu di kumpulan ini. Ya ima so nakin bah hula-hula berduduk manis mah. Baru boy mamareta. Idut tong dah. Jala moloboro ibana ba
torhato bah hibas bakobasi dah. Baru dia bisa mengenal. Unang atong gabi mangatur-atur busi. Jadi halak nama nada diri ikon gabi pasu-pasu denguluna di humaliangna. Orang yang bisa mengenal dia siapa dirinya di hadapan orang lain, terlebih di hadapan Tuhan, maka hidupnya akan diberkati Tuhan. Amin. Itu pesan napa duon mulutai desa terpukon. Napa tuluhom ma. Topik minggu nakin. Lam gadda ma Jesus lam moruma angkwao. Paduhanon sa sitong na jumonok don tu maswadaw diri. Penyangkalan diri. Itu lebih dekat dia. Lam gadda ma Jesus lam moruma angkwao. Penyangkalan do neng dohonon. Lapatanna pusat perhatian dang tu dirina. Ale tu hatai do. Ido neng dohonon na dison. Ay na di parahasiang Tuhan ido nguluta gabe ula-ulana. Tuhan masih mau memakai kita menjadi alatnya. Di parahasiang dobe nguluta. Manang ape ulota ikomboy mamarite akolotai dalata lau pasangapo de bata. Manang ape, manang di dia pe hita mangulau si ulota. Na tinopa de debatado hita na pinaluan ni Tuhan Yesus barite to di berbodi sia dosata di bagasan mudarna nargai alani hosa arta jabatan sude na adong dihitai palumeode. Apa yang ada di dalam hidup kita itu adalah titipan. Palumeon ni debata yang dititipkan Tuhan. Ya bisa 70 tahun, bisa 80 tahun, bisa 100 tahun. Nah di Palumeo itu hitai. Yang dititipkan itu kepada kita. Alani molo dilihat di batatu hita talenta marede, molo dilihat di batatu hita talenta marmusik, pakeota mai dalam lau pasangapod di bata. Memuji dan memuliakan Tuhan. Sadok ikon lam gadda matuhatai. Angguau, angguhita, la memek mak. Marhiti ha memek totai, buah mabainota, habal gaun ni tuhatai. Biarlah kemuliaan Tuhan itu semakin besar, sehingga semua orang dapat melihat dan merasakan keselamatan yang telah diberikannya kepada semua orang yang percaya melalui kehidupan kita. Kita nagabe contoh lau mabuan halak gabi malua. Unang marhite nguluta gabi tabba halak na soporsea. Alay marhite nguluta ikon tabba ma halak na porsea. Ido jojo dihita di minggu letare di bagasan sadarion. Letare lapatanna marlas jerohama. Jadi molo disoson marhite guar ni minggu tahun marlas jerohamamu. Bersukacitalah. Sukacita nabui tajalo nung ngadiliat tu hita haluan dot hanguluan na manok tonge. Alani nak pelam marmet met hita ala yang kutuhatai lambalgama. Asa marhiti habalgaon na marhiti hasangapon nai marhiti akapabahenat tadi nguluta gabe patarma. Apa yang dikehendaki Tuhan menjadi sukacita las deroha letare di bagasan ngulut tahun. Marsangak matuhata marlas deroha mahita di nguluta. Jala dia moluta biginakin dia rimarsugut patupaun ni HKBP distrik ma simposium ama dihita akanong mendaftar ama ni uriat tane. Seperti doa ma jangan kita sia-siakan motivator pimpinan HKBP na mangibati huriata. Kebetulan huriata do nagabi bolan amak madohonon marhite distrikta tuan rumah. Alani do mahita menambah ilmu pengetahuan songo dia do ama na de pangido sian ama nadong di HKBP idon non nagabi si pasahaton na sida di tonga-tonga ni simposium ni. Alani salenari marsangak ma dibata di ngoluta marlas niro mahita makatidakon ibana.
Amin. Martang yang mahita. Mau lihat marohanami di Tuhan, naung mamakkulingi hami marhiti hatam na badiai. Di pakehodo si Johannes Paddi di gabe si totas nabur. Patujolo patadahon Tuhan Yesus diaka pangulaon na saleleng di Portibion. Jalagodang do halak naung mancalo haluoni marhite pakatidakonon ni si Johannes. Iba naman nagabi ula-ulam marhite turpuk jamita di bagasan mingguon. Los ido nagabi jamita di hami Tuhan. Asa pakyo mo mahami song si Johannes. Asa gabi si patududalak kami. Asa boy hami makatidakon. Songo dia do dalan haluan dot hanguluan na manoktong na pinaradim. Disudiak ka na porsia diho. Pasu-pasu hami Tuhan dia ka ulo nami sigano pari. Diinganan na maragami. Horaha si mahami saluna. Pargugoy hami Tuhan. Asa margugu hami gabi sitidangi. Gabi lam torop halak na porsia tuho. Lam balga guarmo. Nakpe lamar met-met anggo hami. Alani Tuhan, ragam akasi pangidoan nami siya ko, homa Tuhan, na patuk mangalihoni ko Bartolomeo ni Roham. Posorohan nami Tuhan, akan nauli na denggan na boy patongonom mo di bagasan ngulo nami, tau gabi sanga ma di guar mo na badiyay. Pasu-pasu na sudia kaya nakon ni Huriam, na met-met na magodang na daw na jonok siya kami. Horasi manasida saluna, asa gabi si bolas di roha may di bagasan ngulo nami si kanopari. Leo madinasida hay pason doho gugo. Asa boy nasida pataridahon lo mani roham di sardok gulmit inguluna. Pasu-pasu na karuas ni Huriam. Mulatunga dong na di bagasan parsahiton. Homa Tuhan na mga leon pos di roha do tamalumon. Marhiti kasipanganon sinumon do kaubat na pinanganasida. Parhitian ni huasom may na boy mga leon hamamalum tunasida. Ragam si Panginoon namin siya ko, hodo Tuhan na boto di saluna. Oma tangiang Panginoon, dohot telehele nami, marhite Kristus Jesus, martangia kami tuho. Amin. Huhud papungupilya kita, tapasa maredehita siya nomor pitu 24 ayat sada do ududak.
Kalanjut tu ayat sada los jong jong mahita. Tuhan baik mamulukan permaniai maniho Tatangya ko mapiliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut sileleon nadinggan. Doho nasa ulibasa na mau liutus. Hu pasatami masih nilehomi tuhami pilihan nami tuho. Saya calo may gabi uap na husus si jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu parahasya kami pilihanon. Patibulho na rajaumu. Itonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok moliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileomi. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia makuarmu, say Roma harajaumu, say sau malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leo matuhami sa darion hanguluan siapari, sisa madosa nami songon panisa nami, di dosa ni donga na mardosa tuhami. Unak kami togi untuk pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho, di sodak ko Tuhan di Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan di Batama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Oh.